Funny people. God have mercy upon us. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Yeah! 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 This man, 70 years old man. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. This man. God have mercy upon us. Hello. Please, please, this is urgent. I need your help, please. You understand? Na bank I go like this. I wan open account. They now say make I bring my next of kin. You understand? Now. Now. Yes. So what? Wait, na as na Manego you be, I wan use your name as my next of kin, please. You wey no get money. We no get anything. Even shimba I no get. Ah, shit, come out. Yeah! Yeah! Sorry o, sorry o. Man! Hello, neighbor. Wetin happen na? Ah, ah, wetin happen? My garri don finish na. Wetin happen? Yeah! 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 Wahala. Sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. Sapa, Sapa no good at all. Ah. Hey.